Good morning, nyob zoo sawv ntxov los yog tias nyob zoo tav su rau nej ib txhia nawb. Ces uas ntawm no kuv yog Yaj Yuam, kuj yuav tig rov qab los saib seb ua li uas ob peb hlis saum no seb koj txoj hmoo khwv nyiaj khwv txiaj neb ho yuav zoo li cas thiab ho muaj dab tsi tawm sab ntsuj plig xav qhia los rau nej paub hais txog ntawm nej txoj koob txoj hmoo na. Ces ntawm no ces hais rau nej paub hais tias peb tsuas yog saib kom lom zem xwb, yog hais tias qhov twg saib yog tsis raug nej siab nej tsis nyiam los muab tso pov tseg mus. Yog tias qhov twg ho twm raug nej los yog nej nyiam los nej mam li khaws cia rau nej tus kheej na. Ces ntawm no nej ua tib zoo xaiv seb tus lej twg tsuav rau nej los yog tias tus lej twg nej feel very attached to ces tus lej ntawd yog nej tus na, ok. Ces ua tib zoo xaiv. Ok, so kom peb sawv daws yom, ua pa ua ke, ok, take a deep breath. Ok, ces peb pib mus lawm. So the very first deck yog tus lej 33, yog tias nej nyiam raug tus lej 33 los mam li qhia saib rau seb nws ho txhais tau cas rau nej os. Ok. Ok. Yog koj xaiv tus lej 33 na, ces kuv sense tau lawm tias koj yog ib tug neeg very creative na. Oftentimes txoj hauj lwm koj ua los yog tias yam koj txoj kev koj khwv nyiaj khwv txiaj, ces zoo nkaus li koj lam ua xwb, tsis yog txoj koj nyiam tiag tiag na. Ces kuv feel koj yog ib tug neeg very creative, so koj yuav tsum tau mus sab seem towards artistic mus rau beauty rau koj los. Tiam sis mas zoo nkaus li koj pheej, ib yam li qhov no mas nws qhia tau lawm hais tias zoo nkaus li uas koj tau ib txhia tiam sis koj tsis tau tag nrho na, ces qhov tias koj pheej ntseeg koj tus kheej tsis tag tag na. Ok. Thiab qhov no lawv thiaj li hais rau koj hais tias kom koj yuav mus kom tau no koj yuav tsum tau build clients na. Ok, so I feel like koj yog ib tug neeg koj muaj laj lim tsis khwv nyiaj ces koj yuav tau build clients, koj yuav tsum tau draw in people, koj thiaj li generate tau more income. Tiam sis kuv saib ntawm no mus mas zoo nkaus li uas, ib yam li zoo nkaus li uas you have fear, ok, you have fear that koj pheej tsis kam take risk na, ces zoo nkaus li uas you're comfortable where you are. Ces zoo li nws tsis muaj qhov txawv txav los rau koj na, ces koj nyob tau more normal thiab average xwb. Kom koj tau ntau tshaj no los zoo li koj pheej tsis tau thiab, kom koj tau ok li koj nyiam ces koj nyob tau li ntawd xwb na. Ces qhov no ces you need more experience na, ok. Ces zoo nkaus li koj tseem tsis tau right on the right path yet or the right success yet. You need more like to explore and more experience los rau koj na. Ces kuv feel like koj yog ib tug neeg uas li kuv hais koj very, koj ib tug neeg koj very sensitive na, ok. Koj yuav tsum tau siv koj lub siab, ok, lead with your passions. Thaum koj lead passions, doing the things you love, I see that it will come really well. Nws yuav ntws si los rau koj xwb na. Ok, so kuj ok lawm thiab yog koj xaiv qhov deck ntawd no ces saib mus rau qhov next deck, yog koj xaiv tus lej ib. Ok, yog koj xaiv tus lej ib no ces kuv saib no mas koj thiab koj tus partner na, ok, nej ob leeg tsis tshua sib haum li, piv txwv tias ib tug khwv tau ces ib tug pheej yuav siv lawm mus lawm li na. Ces zoo nkaus li uas nws nyuaj nyuaj na, ces yuav tsum yog ob leeg puav leej txuag nyiaj ib yam nkaus, yog ib tug txuag xwb ib tug siv li siv siv li siv xwb no ces kuv pom tias tsis sib haum na, ces zoo nkaus li nyiaj los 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 nyiaj mus mus los rau nej no kawg nkaus li na. Ces ib tug mas zoo li nws tsis txuag nyiaj ces zoo nkaus li nws tsuas rho mus lawm du lug xwb na. Ces qhov no ces thiaj li hais tias ob peb hlis saum no na, ok, in the next couple of months, yog nej tsis txawj txuag nyiaj no ces pom hais tias it's gonna come back and it's going to bite you in the butt, ok. Nws yuav rov qab los ua rau koj cov qab chim siab rau koj tus kheej na, rau qhov tias zoo li koj twb muaj plans, koj twb muaj hom phiaj in the upcoming days, but then koj tsis paub manage koj qhov nyiaj thiab koj lub sij hawm rau tam sim no na, ces qhov no nws yuav come back and hurt koj na, ok. Tiam sis mas li cas los qhov no kuj tsis nyuaj heev thiab, okay, rau qhov tias kuv kuj pom tias nws yuav muaj financial stability rau hauv koj lub neej in the future. It's just that like for the short term goal no ces koj thiab koj tus partner yuav tsum tau discuss kom zoo zoo os, discuss kom zoo, rau qhov tsam ib pliag koj twb sab laj rau nws tas tias koj yuav ua yam no na, los yog nej leej yuav muab qhov pob nyiaj los coj siv mus invest rau yam no, tiam sis tos ntso xwb koj tus partner twb muab pob nyiaj ntawd siv tag los yog tias twb siv tag ib half lawm no ces it's gonna be your own downfall or you rov qab chim chim siab los yus chim rau nws los yus rov qab chim rau yus tus kheej thiab na, okay. Ces los qhov no los hais qhia tau rau koj, ces this is a temporary setback rau koj xwb na, okay, ces tsis nyuaj siab thiab. Okay, no yog tias koj xaiv the third deck uas yog tias tus lej 65 no yom, 65 no seb nws hais li cas rau koj. Okay, so what I feel here is that koj yuav tau ua tib zoo saib os, vim hais tias zoo li koj yuav muaj me ntsis teeb meem txog ntawm nyiaj txiag na, okay, muaj me ntsis teeb meem txog ntawm nyiaj txiag, like they say be cautious, be aware. Zoo nkaus li uas yuav muaj ib yam dab tsi yuav tshwm sim los rau koj, ua rau koj yuav overspend na, ces zoo nkaus unexpected, unforeseen money loss los rau koj na. Okay. All right. So, sorry na, okay, kuv tseem hu kuv qhov thi. Ces qhov no nws hais rau koj los hais tias poj koob yawm txwv yuav xav tau noj tau haus. Yog koj xav kom koj khwv tau nyiaj tau ob peb lub hlis tom ntej no na, ces koj yuav tsum tau hlawv nyiaj hlawv txiaj mus rau ancestor poj koob yawm txwv na, okay. No ces koj thiaj li uas lawv thiaj li tso txoj kab txoj kev rau koj, koj thiaj li pom kev mus khwv nyiaj los yog tias qhov uas money luck, qhov energy thiaj yuav flow in los rau koj na, okay. Yog qhov no kuv saib mus lawm mas tias zoo nkaus li koj hoob tsis muaj qhov daig hais tias koj tsis pom koj txoj hau kev tom ntej hais tias koj yuav khwv li cas li cas nyiaj thiaj yuav los rau koj, zoo li ib qho tas los ib qho tuaj, zoo li koj lub hom, zoo li koj pheej pom tsis meej na yom. Ces koj, everything is very blurry for you at this point here. Es zoo li koj yuav ua txoj hauj lwm twg los koj tsis muaj qhov commit rau kiag na. Ces zoo nkaus li uas yus lam nyob lam ua lawm xwb, ces zoo nkaus yus ntxhov ntxhov siab na. Okay, ces qhov no mas koj yuav tsum tau nej qhov ib qho extra boost los yog luck los rau ntawm sab ntsuj plig los rau koj na, okay, los yog from ancestor lawm na. Okay, thiab mus rau ntawm uas li koj tus lej ntawm no no ces nws hais rau koj hais tias tsis txhob nyuaj siab thiab, yeej yuav khwv tau xwb, thaum tau los lawm yeej yuav tau ntau ntau los li, tiam sis zoo nkaus li lub sij hawm tam sim no ces yus yuav tsum tau ua zoo na. Okay, so ib no ces yog tau txhawb li hais hlawv nyiaj hlawv txiaj rau poj koob yawm txwv los yog hais tias yus niam yus txiv tseem nyob los qhov no nws kuj also poob mus rau sab hais tias yuav tau hlub yus niam yus txiv thiab yus thiaj tau koob tau hmoov los na, okay. Ces qhov no ces yog poob los rau ntawm koob hmoov los rau koj los. Now going to the fourth deck uas yog tias tus lej 31 yom, okay. Tus lej 31 nws hais li cas rau koj? Tus lej 31 mas ua cas qhov no mas hais rau koj tias koj muaj teeb meem sav puas yog? Okay, hais tias you are unfulfilled. Zoo nkaus li koj tsuas yog lam ua ib txoj hauj lwm los yog tias koj tsis paub txiav txim siab na yom, ces koj lam, I feel you have an emotional attachment rau ib txoj hauj lwm na, tas nws twb pab tsis tau koj los zoo li koj tsuas lam ua hnub dhau hnub, li hais hmo dhau hmo lawm xwb, koj twb tsis yog yam uas koj pom tias tom ntej no nws twb mus tsis tau lawm na, koj daig lawm na, okay, koj tsis muaj qhov progression rau koj txoj hauj lwm los. Yog hais tias koj xav kom koj progress no koj yuav tau tawm koj txoj hauj lwm na, ces koj qhov luck thiaj change thiab koj koob hmoov thiaj yuav hloov ces yuav muaj nyiaj ntws si los rau koj. Ces qhov ntawm no nws qhia tau lawm hais tias zoo li txog tawm txoj kev tuav nyiaj txiag koj tsis paub tuav nyiaj txiag na. Okay, ces zoo nkaus li uas ib Ib txij ntawm koj tsis txawj tuav nyiaj txiag los, los yog ob zoo nkaus pheej muaj ib yam dab tsi rau koj mas koj tsis xav plam qhov nyiaj los koj yuav tau siv li na, ces qhov nyiaj pheej yuav tau mus na. Ces zoo nkaus li uas nws yog qhov ti ti rau koj mas koj thiaj tsis dhau na, ces zoo nkaus li uas luag tseev kom koj muab ces koj yeej yuav tau muab lawm xwb na, ces zoo li koj tsis muaj ib txoj hau kev coj los kev na. Ces ntawm no ces kuv pom hais tias yus tsuas yog lam ua rau luag paub, yus tsuas lam ua rau luag sab nraud pom hais tias tej zaum yus muaj nyiaj xwb, tiam sis qhov tseeb mas yus, qhov rooj nti mas yus txom nyem heev li na. Ok, hais tau li ntawd, zoo nkaus nyiaj txiag los zoo nkaus yus pheej tuav tsis tau cia li. Yog koj xaiv tus li no ces koj ib nyuag tau xyuam xim me ntsis na. Ok, rau qhov tias qhov no mas kuv pom kev nyuaj siab los rau koj thiab. Also pom lawm hais tias zoo li koj tsis nrhiav teeb meem los zoo nkaus luag yuav nrhiav teeb meem los rau koj, ces koj pheej yuav tau muab qhov nyiaj no siv mus rau sab nraud lawm na, ces koj tsis tshua, nyiaj pheej tsis tshua los rau koj, ces koj pheej tsis muaj teeb meem nrog tus nyiaj txiag na. Ces be careful when you make any decision in regards to money. Ok, yog hais tias koj xaiv tus lej 90 ntawm no seb nws hais li cas rau koj. Ok, interesting here. Ok, kuv muaj ob qho kuv yuav hais. Ok, qhov ib no ces poob mus rau kuv cov specially gifted shaman brothers and sisters lawm na. Cov uas muaj qhua uas tsis tau los ua los yog hais tias muaj teeb meem txog ntawm lawv txoj kev neeb kev yaig lawm na, ces qhov no los cuam tshuam rau ntawm koj txoj kev khwv nyiaj khwv txiaj na. Ok, ces li hais ib yog koj tsis tau los ua koj tej neeb tej yaig no ces zoo li koj qhov money luck nws ntws rau koj los nws pheej ntws tsis tag tag thiab. Zoo li pheej muaj ib yam dab tsi khuam koj txoj hau kev ces zoo li koj pheej khwv tsis tau raws li koj lub siab xav na. Ok, nws poob mus rau li ntawd los ces qhov no ib mus rau kuv cov neeg uas lawv muaj qhua lawm na. Ok, ces koj yuav tau take care koj cov qhua ua ntej, koj cov kaj ua ntej koj thiaj li khwv tau nyiaj thiab nyiaj thiaj li ntws siv rau koj, tsis li no ces it's going to delay you and yuav los block koj ib ntus ces zoo li koj yuav txom nyem ib ntus na. Thiab zoo li uas koj, you're in denial, zoo li koj pheej tsis ntseeg na, ces koj pheej doubt koj tus kheej thiab koj tsis ntseeg. Thiab tsis tas li ntawd koj pheej, you know, it's like you're refusing to see what's the truth lawm na. Ces qhov no yog ib mus poob rau ntawd, ces qhov ob tuaj ces poob mus rau cov uas neeg uas ntawm koj txoj koob txoj hmoo na, ces lawv hais tau rau koj hais tias koj yog ib tug neeg koj siab ceev na, koj siab ceev koj siab maj, ces thaum koj tau ntau los koj kuj tau ntau thiab, tiam sis thaum koj tau plam ntau mas koj plam ntau ntau heev na. Ces zoo nkaus li koj pheej tsis muaj ib qho addiction rau ntawm koj tus kheej, ces koj xyuam xim rau koj qhov addiction ntawm no, nws yuav rov qab los hurt koj na. Ces qhov no mas hais tias zoo nkaus li yus twb tsis muaj los yus pheej khav tias yus muaj los yog yus pheej ua li hais tias yus muaj na. Ces it's like you're putting a false front to make money, but it's time to you to remove that mask lawm na, remove qhov ntawd lawm. Ok, so zoo nkaus li uas koj tsis kam face reality hais tias ok, koj muaj teeb meem txog ntawm nyiaj txiag, koj yuav tsis tau los nres, koj yuav tsis tau los nrhiav kev pab rau ntawm nyiaj txiag los hais uas tau let go of some kind of behavior that you've been having or habits na. Ok, ces qhov no ces thaum yam li uas zoo li uas nyiaj los nyiaj los ceev ceev yom, ces thaum nyiaj mus nyiaj mus lawm na. Ces kuv saib tom ntej no yog tias koj tsis xyuam xim nyiaj rau ntawm nyiaj txiag no ces it's gonna take you a while for koj yuav rov qab pom nyiaj ntau ntau rov qab los rau koj. Ces koj ua tib zoo xyuam xim rau sab seem no na. Now last one, yog koj xaiv tus lej 38 seb nws hais li cas rau koj. Oh my goodness, ok, yog koj xaiv tus lej 38 na, koj xyuam xim os. Qhov ntawm no nws poob mus rau sab hais tias koj tau, okay, I see this fall in court cases now. Okay, court case li hais yuav mus sib hais plaub hais ntug los yog tias txawm koj tsis mus hais kiag pem xam court los tej tsam koj mus hais tim Hmoob es zoo nkaus yuav muaj teeb meem los yog tias luag yuav nrhiav plaub nrhiav ntug rau koj and you gonna have to resolve this matter with money. Ces koj yuav tau ua tib zoo saib, ces qhov no ces koj yuav tau plam, zoo nkaus koj yuav plam ib txhia nyiaj txiag na, ces luag yuav los tawm tsam koj, luag yuav los hais ub hais no rau koj, yuav ua rau koj ntxhov siab os. Thiab qhov no thiab qhov ob tuaj ces kuv pom hais tias li hais hauv yus vaj yus tsev yom, ces yuav muaj tub sab los hauv yus vaj yus tsev, lawv yuav los txeeb yus tej nyiaj tej txiag los yog tias yuav ua tej yam dab tsi kaus yus tej nyiaj na. So it's either nws yog ib tug uas yus ua up front los yog tias ob tej zaum yus ua tus neeg zoo zoo ntawm koj ib sab, pheej sib hais lus zoo zoo koj tiam sis pheej sib take it, take it. get money, it drain koj na. Ces koj, kuv pom koj, you're very strong, okay, txhob nyuaj siab thiab. You're very strong, kuv pom tias koj yeej yog tus neeg koj, luag yuav ua li cas rau koj los koj yeej tsis ntshai li ntag, koj yeej yuav sawv tawm tsam kom tau los yog tias nrhiav kom tau txoj kev ncaj ncees xwb na. Okay, so qhov no mas it's more like, qhov no kuv pom koj yeej yuav plam thiab tiam sis mas koj yeej yuav tau rov qab los thiab na, okay. Ces it's just a temporary setback rau koj xwb. Okay, ces be careful of court cases or los yog tias tus neeg yuav tuaj sab tsis zoo hauv koj lub vaj lub tsev los. Okay, ces kuj muaj tag no xwb, ua tsaug rau nej sawv daws tuaj koom kuv thiab es mam li ntsib nej dua rau lwm zaus na.